La verdad es que pensaba que iba a venir menos gente. Eh, Les preparé una charla para el día de hoy que espero les guste. Es una charla que tiene que ver con quienes son los verdaderos héroes en proteger la naturaleza, que son guardaparques, biólogos, biólogas, ingenieros e ingenieras agrónomo, periodistas, comunicadores. Esa gente que está el día a día trabajando para conservar las plantas, los animales de este país. Básicamente yo les quiero platicar que esta idea de reunir los cuentos, las historias, los relatos de toda esta gente, pues ocurrió básicamente hace más de 20 años, justo en este momento que ustedes ven ahí. Ahí estoy con un amigo, Marco Lascano. Él es un experto en cocodrilos. Y en aquel momento estábamos nosotros en Chiapas y fuimos a llevar ayuda a los mayas lacandones de Najá. Esto era en pleno momento zapatista, había muchos retenes militares y básicamente lo que hicimos fue pues llevarles medicinas, medicamentos, algo de comida, porque muchas de estas comunidades estaban aisladas por este conflicto que hubo allí en la región Lacandón. Es justo en este momento que estábamos tratando de encender una fogata con Nushib, un maya lacandón de ahí de Najá, en Chiapas, que nos pusimos a platicar historias. Nosotros los biólogos, pues en la noche siempre nos gusta escuchar historias de la montaña, de cosas que han pasado en la selva, de los animales, en fin. Y ahí estuvimos largo y tendido con los lacandones, pues platicando de cosas verídicas y de otras que no son tan verídicas. Y ahí fue que se nos ocurrió que sería muy bueno invitar a toda la gente que vive tanto tiempo trabajando en campo para que escribiera sus historias y para que las compartiera con la gente que no ha tenido la oportunidad pues, de trabajar, de estar mucho tiempo en la selva, en los desiertos, en el mar. De tal manera que esta fuera una forma de compartir y de interesar a la gente por la naturaleza y por el amor a la biodiversidad. Entonces ahí se nos ocurrió hacer un libro que pudiera reunir historias que le pudiéramos pedir a nuestros amigos y amigas, de tal manera que compartieran sus mejores historias. Hay gente que pues ha trabajado 15, 20, 30 años. Yo he tenido el privilegio de trabajar 33 años en el campo. Desde el 83 estoy trabajando en campo. Y bueno, finalmente nos lanzamos a la idea de generar este libro, que ustedes lo pueden encontrar en internet, simplemente poniendo relatos de fogata, van a encontrar el libro. Y básicamente, pues es un libro en el que estos biólogos, biólogas, guardaparques, la gente que está en la trinchera defendiendo las reservas ecológicas, los parques nacionales, pues están compartiendo, ahora sí que de la manera más altruista y sin ningún fin lucrativo, sino por el hecho de compartir con los demás estas historias increíbles, porque son, fíjense, son sus mejores historias a lo mejor en 15, 20 años de estar en el campo. Cosas que han visto fabulosas, que uno tiene que pasar muchos años para que a alguien le toque ver algo tan interesante. Y este libro lo dedicamos a toda la gente que ha muerto, ahora sí que en el cumplimiento de su deber. Guardaparques que han desafortunadamente muerto en accidentes o que los han asesinado, o biólogos, biólogas que lo mismo han tenido algún problema, alguna enfermedad y han muerto. Se sorprenderían de saber cuánta gente que defiende a la naturaleza ha muerto en campo. Pues bien, pudimos convencer a la Comisión Nacional de Áreas Naturales Protegidas, que es la parte del gobierno federal que se dedica y que tiene la responsabilidad de cuidar reservas, parques nacionales, en fin, estos lugares de biodiversidad en México. Entonces, esta plática la quiero dedicar
a todos esos hombres y mujeres que no solo en México, pero que en todo el mundo están dando su vida por proteger esta biodiversidad, estas plantas, estos animales con los que compartimos este planeta. Como les dije, esto está en un libro que pueden encontrar ustedes en internet. Es un libro que se ha usado mucho para educación ambiental porque tiene historias realmente interesantes. Es una buena forma de entrarle a la gente que poco sabe de la naturaleza. Bien, yo escogí para esta plática unas pocas de las historias que están en este libro. Básicamente vamos a estar hablando primero de los encuentros cercanos con seres de la naturaleza, estos momentos mágicos que muchas de estas personas han tenido como experiencias increíbles. La primera tiene que ver con una experiencia de una buena amiga, Verónica Aguilar. Ella es una bióloga experta en sistemas acuáticos, todo lo que esté en el agua le interesa a ella. Y este es un relato muy interesante cuando la primera vez que fui a la selva Lacandona. Y en ese momento ella quedó maravillada, la primera noche que pasó en la selva quedó maravillada por la cantidad de estrellas que se podían ver en esos cielos tan transparentes, tan limpios. Pero ¿cuál fue su sorpresa? Que se interesó muchísimo más por los miles de millones de luciérnagas que llegaron a un río en donde ella estaba, que realmente opacaron el número de estrellas. Fue algo increíble y es algo que ella relata en este cuento interesante. Otra historia interesante es esta que le llamaron el monstruo de Chunyaché y se refiere a un amigo, Juan Besauri, que estudia cocodrilos. Esto es en la reserva de la biosfera de Siancán, allí en Quintana Roo, al sur de Cancún. Fue para él muy interesante llevar a unos periodistas y enseñarles cómo se capturan los cocodrilos. Pero ¿cuál fue su sorpresa? Que cuando intentaron capturar uno de ellos, pues le tocó uno de casi 4,5 metros y casi les voltea la lancha y realmente la pasaron bastante mal, pero no pasó nada. Es ese animal que se ve ahí en esa foto y de ahí le quedó el nombre del monstruo de Chunyaché. Y pues no es un monstruo, es un cocodrilo y lo han podido seguir viendo cada tanto tiempo. Uno de los relatos también muy interesantes es el de Arturo Caso. Este es un biólogo que trabaja sobre todo con felinos, jaguares, pumas. Y él cuenta de que una vez, usando unos perros, trataban de capturar un puma con el fin de ponerle un radiotransmisor y con ello poder seguirlo y ver, pues bueno, qué tanto bosque requería este animal para poder vivir. El problema que él tuvo fue que cuando estaban poniéndole el collar, medio se despertó el puma y entonces pues él tuvo que agarrarlo, es peligrosísimo, ¿verdad? Y bueno, pues se las vio también muy complicadas porque mucha de esta gente se juega la vida realmente haciendo su trabajo. Este es un relato muy interesante de Miguel Hernández. Esto es en el volcán del Nevado de Colima en los años 60. Entonces él cuenta que fue con un compañero, le gustaba mucho ir a la montaña, le gustaba el montañismo. Y bueno, básicamente lo que le pasó fue que cuando iban a la mitad de escalar el Nevado de Colima, ¿cuál fue su sorpresa? Que encontró lo que probablemente eran los 2 últimos lobos mexicanos que vivían en estado silvestre. Se encontró unos animales que dijo, esto no puede ser un coyote porque es enorme, y finalmente pues no había de otra, eran de los últimos lobos mexicanos que todavía subsistían en el medio silvestre. Actualmente se están ya reintroduciendo animales en Chihuahua y en otros lugares para poder regresar a la especie en los bosques mexicanos. Bueno, mucha gente estudia jaguares en México y otro de ellos es Rodrigo Núñez. Ahí lo ven con un jaguar precisamente con un collar.
Bueno, pues este jaguar, cuando él estaba poniendo una serie de cámaras, porque las cámaras fotográficas se usan también para ir viendo por dónde pasan estos animales. Tienen un sistema infrarrojo que cuando pasa el animal, inmediatamente la cámara toma una fotografía. Pues ¿cuál fue su sorpresa? Que cuando él estaba preparando una de las cámaras, volteó y a menos de 5 metros tenía este jaguar observándolo. Y esto lo único que nos dice es que es un mito el que los jaguares ataquen a la gente. Eso es mentira, eso es falso. Otros depredadores en otros lugares del mundo sí lo hacen. El tigre, por ejemplo, en la India, es un depredador natural del ser humano, pero los jaguares no son un depredador natural del ser humano. Bueno, este es uno de los fotógrafos más famosos, su nombre es Fulvio Cardi. Aquí Fulvio lo que hace es contarnos un relato en el que es uno de los mejores fotógrafos de naturaleza, y él estaba en la reserva de la biosfera del Triunfo, que es un lugar donde uno puede ver el quetzal, un ave tan rara como el quetzal. Ese es el mejor lugar para verlo. Y él con esa cámara que tiene ahí, pues lo que intentaba era sacar las mejores fotografías de esta ave. Pues en ese tiempo, en una tarde, su relato habla de que de repente se acercó esta venadita, es una venada temazate. Y para él fue algo muy raro el que un animal se acercara tanto a él. Por lo general, pues estos animales ven al ser humano y emprenden la huida inmediatamente. Pues en este caso, por alguna razón, se le acercó a tan poca distancia que lo pudo acariciar incluso. Fue muy interesante el que después se enteró que en ese mismo momento su padre había muerto en Italia. Y él de alguna manera pues considera que hubo ahí un tipo de magia, digamos, que la verdad lo conmovió, ¿no? Bueno, Isabel Granillo, una amiga que trabajó mucho tiempo en la reserva de El Pinacate. Esta es una de las reservas más bonitas del país. Si a ustedes les gustan los desiertos, vayan a la reserva del Pinacate porque es un lugar realmente bonito. Y aquí lo interesante fue que ella tuvo un encuentro cercano con un porogüí. Un porogüí es una lagartija, la que están ustedes viendo ahí. Y lo interesante fue que ella descubrió que los reptiles también son animales tremendamente inteligentes. De repente pensamos que solo los mamíferos, ¿no?, que nos muestran ciertas expresiones con los que nos identificamos, cuando en este caso se encontró con esta lagartijita a la cual le pudo dar de comer casi en la boca, y eso ocurrió por varios días. O sea que el animal entendía que no le iba a hacer ningún daño Isabel. Entonces es un relato muy bonito, con un pequeño detalle, pero es muy interesante. Bueno, este que ven ahí en la fotografía es Jürgen Hoth, es un biólogo mexicano-alemán, que es tremendamente audaz. Él y yo siempre estamos compitiendo para ver quién come la cosa más rara o quién hace la cosa más loca. Y para él fue muy interesante la primera vez que fue a la selva lacandona. Él entró abriendo una brecha por la selva, en el sur de la selva lacandona, y la agarró la noche allí, y fue increíble el ver que miles de hongos fosforescentes aparecían en el camino. Y de repente él decía, casi parecían ciudades, como cuando uno vuela en avión que ve las ciudades. Así es como él vio esa vereda en la lacandona. Luciana Luna, ella también es una bióloga muy importante. Ella es parte de un grupo que se dedica a limpiar las islas de especies que han sido introducidas, ratas, ratones, gatos. En muchas de estas islas, estos animales están acabando con las plantas y los animales nativos, y por eso hay que erradicarlos. Entonces, Luciana estuvo en un programa en la isla Guadalupe, que es una de las islas más importantes de México,
más interesantes. Isla Guadalupe es una isla que se llama oceánica porque ya está lo suficientemente lejos de la costa y es posiblemente el mejor lugar para ver tiburón blanco en todo el mundo, ahí en la isla Guadalupe. Pues bien, ella tuvo oportunidad de participar en un programa para remover a los chivos. Habían metido chivos en el siglo XIX, los balleneros, y en otras islas incluso los piratas. Soltaban cabras, soltaban caballos, soltaban animales que pudieran prosperar en esas islas y que después en sus viajes pudieran llegar y pudieran comérselos. Sin embargo, estos chivos lo que hicieron fue extinguir a casi todas las especies de plantas que eran únicas de ese lugar. Entonces, cuando este grupo de ecología de islas termina un programa muy exitoso para sacar a todos esos chivos, empezaron a resurgir plantas que no se habían visto en los últimos 100 años y que se consideraban extintas. Y este es el caso de esta planta que sale ahí, Ceanothus, que es un arbusto, que se le daba ya por perdida, mas sin embargo volvió a surgir del banco de semillas y ya se ha podido rescatar a esta planta. Bueno, esta es una historia que metí yo en el libro, que le llamé el armadillo embrujado. Y esta es una historia interesante porque estábamos un amigo y yo, y ese amigo es un amigo famoso, Alfredo Cuarón, hermano de los hermanos Cuarón, ¿no? un biólogo notable, y él y yo estábamos viendo qué mamíferos había en la selva lacandona, qué ratones, qué murciélagos, qué venados. Y pues bueno, trabajamos muchas veces con mayas lacandones, con mayores, gente que a lo mejor tenía 90 años, y nos platicaba de que había otro armadillo más, además del que le enseñábamos, porque les enseñábamos fotografías, y pues nos decían este sí, este no, y nos decían no, pero aquí hay otro armadillo que nosotros llamamos en maya Huayhuech. Huay significa como embrujado, algo así, ¿no? Huech es armadillo en maya. Huayhuech, el armadillo embrujado. Y les preguntamos, ¿pero por qué es embrujado? Nos decían, porque casi nunca lo vemos. Había un señor que tenía 90 años, que lo había visto en toda su vida en 2 ocasiones. Ellos viven en la selva. Ah, caray. Y entonces ya nos lo describieron y pues lo único que podía hacer era un armadillo que existía, pero hasta Honduras y hasta Nicaragua, muy al sur. En México jamás se había visto esto. Dijimos, pues qué raro. Lo comentamos con varios científicos, con naturalistas, y lo primero que nos dijeron fue, esos lacandones les gusta mucho engañar a la gente, no lo vayan a creer, claro que no hay otro armadillo, ya lo hubiéramos encontrado los científicos. Pues bueno, nosotros nos lo describían tan bien que dijimos, tiene que existir. Entonces lo estuvimos buscando ahí en la selva, sacando de sus madrigueras a muchos armadillos, hasta que pudimos dar con uno que era una especie nueva para México, el Cavazous centralis, el Huayhuech. Y entonces, pues esto a toda la gente que dijo que estaban mintiendo, pues le callaron la boca elegantemente, ¿no? Entonces, aquí la lección es, la gente tiene saberes que la ciencia también tiene que tomar en cuenta y tiene que apreciar. Bueno, Eduardo Naranjo es otro biólogo también muy famoso. Eduardo ha trabajado mucho tiempo con tapires y básicamente en su relato nos cuenta cómo en 1998 ocurrieron los peores incendios pues en el último siglo. Incendios en la selva, antes en la selva no había fuego. La selva se ha secado tanto por el cambio climático que pues ya tenemos comúnmente estos incendios. Entonces es un relato muy fuerte porque pues básicamente estuvieron durante un mes con toda la selva llena de humo de esos incendios que hubo en el 98 cuando se quemaron
varios millones de selvas en todo el mundo, no solo en México. Bueno, este es Jorge Rickards, un buen amigo de WWF, y él incluyó un relato muy interesante de cuando llegó a la isla Catalina. En la isla Catalina, como en muchas islas, hay especies que solamente están en estas islas, de plantas, de animales, de insectos. Y en ese caso lo que él quería era ver una especie que es muy interesante, que es la serpiente de cascabel de la isla Catalina. La isla Catalina está en el Golfo de California. Él en ese tiempo fue a una expedición donde él iba como naturalista. Ahí ustedes pueden ver un pájaro que él pintó, pero él lo que quería era ver esta serpiente de cascabel de la isla Catalina, que es muy rara, es el único lugar en el mundo, es una isla muy pequeña, en donde está esta cascabel. Lo interesante de la cascabel es que no tiene cascabel, ya nomás le queda una bolita que ni siquiera hace ruido, pero el animal lo sigue moviendo como si fuera un cascabel. Entonces digamos que la única cascabel sin cascabel. Sin embargo es venenosa. Y se cree que esta adaptación es para que precisamente no le escuchen las aves de las que se alimenta. Años después, él fue a la isla Catalina y ya no encontró a la serpiente. No sabemos si está extinta, necesitamos verificarlo, pero así como esa, hay muchas especies que sí desaparecen precisamente por la fauna doméstica que se ha metido a las islas. Es el mismo caso de Araceli, ella también se dedica a erradicar animales introducidos a las islas. Lo peor que pudimos haber hecho como seres humanos es llevar a las islas nuestros animales, porque acaban con todo. En el caso de Rodrigo León, él es un guardaparque que trabaja en la reserva de la biosfera Los Tuxtlas. Esta reserva es una reserva de selva que está en Veracruz. Si ustedes vieron esa película Apocalipsis Maya o Apocalipto, buena parte fue grabada en esa reserva. Y bueno, pues lo que hace Rodrigo aquí es recomendar de que si uno quiere ver fauna interesante, tiene que salir en la noche también a ver las especies nocturnas. En este caso, los búhos, las lechuzas, que son tremendamente interesantes porque están muy bien adaptados para depredar animales nocturnos, ratones, en fin. Bueno, ya en otros relatos también muy interesantes, hay uno que es de mis favoritos, de Fabrizio Feducci. Él es un cineasta, él es una persona que se dedica a filmar documentales sobre animales o documentales sobre áreas protegidas. Y en este relato, Fabricio nos cuenta cómo en los años 80, él se va con unos amigos para filmar las ballenas allá en Baja California, en el Vizcaíno. Era justo cuando se intentaba expandir la salinera que ponía en peligro a las ballenas que llegan a reproducirse ahí a ojo de liebre. Entonces, para hacerles corto el cuento, Fabricio se pierde con sus amigos, pero por fin, porque es desierto, entonces no hay puntos de referencia, y lo que hace es, de repente pues ya llegan a la laguna de Ojo de Liebre a filmar a las ballenas, y en eso de repente ven que viene una caravana de carros en el horizonte. Primero pensaron que era el ejército, y después cuando se acercaron, de repente encontraron que venía una persona muy importante. Separaron los carros, eran varias camionetas, no sabían de qué se trataba, y de repente, no me van a creer, como él dice en su relato, pero el primero que vio es a James Bond. Qué raro, ¿no? Yo cuando lo leí dije, Fabricio, te pedí relatos de a de veras, no cuentos, ¿no? Pero no, verídicamente era James Bond, porque era el actor
Pierce Brosnan, que en ese tiempo era el James Bond de aquel tiempo, que venía con John Kennedy, el hijo de John F. Kennedy, del presidente asesinado, y venía también con uno de los hijos de Jacques Cousteau. Y ellos venían pues un poco a hacer una campaña para evitar que la planta salinera pues pudiera amenazar a las ballenas de este lugar. Entonces es un relato muy interesante. Anthony Challenger, un biólogo inglés, pero que ha vivido por cerca de 20, 25 años en México, nos cuenta cómo en la selva lacandona encontraron una segunda localidad de esta plantita que ven ahí. Esa plantita blanca que ven es chiquitita, es el único lugar del mundo en donde vive. Y dicen, bueno, ¿y por qué es importante esa plantita? Se llama Lacandonia cismática. Bueno, esta planta es muy importante porque es la única en toda la familia de este tipo de plantas que tiene los órganos invertidos, o sea, anatómicamente es muy extraña y eso la hace muy, muy especial y solamente está en la selva lacandona. Bueno, Mari Carmen García Rivas, que actualmente es directora de unas reservas, ella pasó muchísimo tiempo con los lobos marinos allá en Ángel de la Guarda. Ella estudiaba el comportamiento de los lobos marinos, estos mamíferos marinos, a tal grado que en su relato nos cuenta, que tuvo un sueño en el cual soñaba que se transformaba en un lobo marino. Entonces, de eso cuenta su relato, es un relato muy interesante. Rurik List. Bueno, Rurik es un biólogo que trabaja por muchos años en la reserva de la biosfera de Janos, en los pastizales de Chihuahua. Ahí él estuvo trabajando mucho tiempo con coyotes y en su relato pues nos cuenta de un coyote que le puso un radio y lo estuvo siguiendo hasta que de repente un día desapareció y de repente cuando iba en el pueblo la señal del radio empezó a sonar de nuevo y sacó su antena y encontró que un perro llevaba el radio que le habían puesto al coyote y así él descubrió que la principal forma de mortalidad de los coyotes pues eran los propios rancheros que mataban a los coyotes por atacarles el ganado. Bueno, su esposa, Patricia Manzano, también nos cuenta una historia interesante. Ella caminaba mucho tiempo por los pastizales contando aves y cada tanto tiempo ella se sentaba en un banquito que llevaba, un banquito plegable, y ahí se quedaba a contar las aves. Y entonces los rancheros que la veían muy de lejos la confundieron con una bruja porque se veía que flotaba sobre el pastizal y entonces le pusieron la bruja del llano. Bueno, Esther Díaz, que es una periodista, también nos cuenta pues lo increíble que es poder tomar buenas fotografías de animales cuando uno va al bosque, pero lo importante que es tener cuidado con las serpientes, con otro tipo de animales peligrosos. María Eugenia Mendiola es una guardaparque que se ha interesado mucho por lo que dice la gente, por los mitos y las leyendas, que de otra manera estas leyendas se perderían porque simplemente no se escriben. Estas son leyendas que la gente en el campo lo cuenta de generación en generación, pero cada vez la gente está contando menos. Entonces ahí también los biólogos, las biólogas, pues actúan un poco como historiadores recuperando estas historias. Bueno, no todo es bonito cuando uno va al campo, también hay peligros. En este relato, Carlos Alcérreca cuenta que pues, va en Sonora, va al lado de unas montañas y acampan en un lugar cuando de repente escucharon un estruendo increíble, increíblemente fuerte. Cuando se dieron cuenta se trataba de una roca gigantesca del tamaño de este espacio, para que se den una idea, que estaba en la punta de un cerro
y que les tocó que se cayera, que se viniera por la ladera a donde ellos estaban, y veían cómo los árboles se iban rompiendo uno por uno, y gracias a que había otra de estas piedras, salvaron la vida, porque si no los hubiera aplastado sin duda. Y aquí lo interesante es que son eventos geológicos que pasan uno cada millón de años, pero que a uno le puede tocar, ¿no? Bueno, Gerardo Carrión casi se muere en la reserva de la biosfera de Chamela. Él estaba estudiando pericos, y cuando fue buscando un perico con su antena, también era un perico que le habían puesto un radio, tuvo la mala fortuna de atravesarse con un panal de abejas africanizadas. Ahí está el panal. Y más de 200 abejas lo picaron, y por poquito no la cuenta, ¿no? Bueno, Eduardo Naranjo otra vez nos cuenta cómo, estudiando tapires, se cae de una montañita y le cae encima una roca, le rompe la pierna. Él escucha cómo la roca le rompe los huesos, y pues se tiene que arrastrar por un buen de horas hasta que lo encontraron, y ya llegó a una comunidad y ya lo salvó la gente de la comunidad. Y hay fotos de cuando le pasó eso. Imagínense el dolor, ¿verdad?, de tener la pierna rota. Bueno, Manuel Weber, un buen amigo que estudia también felinos, él también se perdió en este caso en la reserva de la Michilía, en el desierto. Estuvieron 3 días perdidos, la pasaron muy mal, pero también salvaron la vida. Otra vez María del Carmen García Rivas, también se perdió en Siancán. Los biólogos de campo nos perdemos mucho en el campo, y hay que saber uno qué es lo que tiene que hacer cuando se pierde, ¿no? Y bien, después, ya por terminar, platicarles que para los biólogos y biólogas y los guardaparques es muy, muy interesante el poder convivir con la gente. Uno aprende muchísimo de la gente. Yo cuando tuve oportunidad de ir con los lacandones, yo no sabía absolutamente nada. Yo nací en esta Ciudad de México, y yo aprendí desde afilar un machete, me corté muchas veces las manos, aprendí a no comer cosas que son malísimas, que son venenosas, y a comer otras que ni hablar, uno tiene que de vez en cuando hacerlo. Entonces, un poco el mensaje es que la gente del campo sabe muchísimas cosas, y uno aprende mucho, y uno puede documentar toda esta información que ellos han desarrollado. Por ejemplo, Jorge Torre y Luis Baurillón vivieron bastante tiempo con los indios Seri. Fue sorprendente que los indios Seri tienen la capacidad de hacer unos cantos que pueden atraer a las tortugas marinas, créanlo o no. Bien, pues también nos han pasado cosas raras en el campo. Por ejemplo, al buen colega Hernando Cabral, él nos cuenta cómo en los Tuxtlas, de alguna manera se le apareció el espíritu de un guía que se había muerto meses antes, que era una buena persona que siempre lo llevaba en el campo. O lo que le pasó, por ejemplo, a Isabel Granillo, que estaban haciendo el patrullaje en la reserva de la biosfera del Pinacate. Cuando se metieron a una cueva, se quedaron todos dormidos por bastante tiempo y nunca supieron por qué. Esa cueva, los Tohono Noham, que son los Pápago, es una cueva sagrada, entonces dicen que pues, hubo algo ahí medio raro, ¿no? Y por último, hay un muy buen relato de Juan Pablo Gallo. Él está en el Golfo de California y va en un barco, están sacando con una ecosonda, que es un aparato que uno sumerge en el mar, para ver qué tanta profundidad había. Y lo que le pasó a él fue tremendamente interesante. De repente, el barco en el que iban se apagó todo. Los motores, todo lo que era eléctrico se apagó, pero la ecosonda, que trabajaba con baterías, siguió funcionando. Y ellos detectaron en la pantalla de la ecosonda que un objeto de unos 50 metros
estaba pasando como a 200 metros de profundidad. Pues pensaron, pues a lo mejor una ballena, un cachalote. Nunca supieron qué pasó. De repente regresó la electricidad a este yate y ya siguieron haciendo su trabajo. En la noche anclaron y en la noche alguno de ellos, no sabemos si fue verdad o fue mentira, pero alguno de ellos vio salir una luz de algo muy grande, sin hacer ningún ruido, que se fue inmediatamente para el firmamento, ¿no? Entonces son cosas que pasan. Él dijo que se trataba de un objeto submarino no identificado, un OSNI, pero pues quién sabe, ¿verdad? En fin, pues hay muchos de estos relatos, yo escogí unos poquitos para interesarlos. Hay relatos muy, muy interesantes. La idea, pues un poco es que ustedes se interesen también por usar la imaginación. La tecnología es fabulosa, es extraordinaria, pero no debemos de usarla a costa de perder nuestra imaginación. Entonces, cuando uno lee estos relatos, realmente están tan bien contados que uno pues, puede imaginar esas cosas. Y es una buena forma de poder conocer el gran tesoro que México tiene en sus reservas, en sus parques nacionales, que son de ustedes, son de todos, son nuestros, y que ojalá con este tipo de relatos y de historias, ustedes se metan a leer estos relatos y traten de acudir siempre que puedan a conocer estos parques nacionales y estas reservas que tienen el principal objetivo de conservar estas maravillas naturales que tenemos en México. Muchas gracias. Muchas gracias, Ignacio. ¿Alguien tendrá dudas, preguntas? A ver, ¿quién me apoya allá atrás, por favor? Sí, no te preocupes. Gracias. Mi nombre es Ana Cristina Vargas. Tengo 3 preguntas. Uno sería, ¿cuántos relatos contiene el libro en total? La segunda, ¿qué lo llevó a reunir estos relatos? Y la tercera, ¿cuál sería la anécdota que más lo ha marcado a usted? Sí, gracias. Bueno, en total, el primer tomo tiene como unos 80 relatos, y ese, insisto, lo pueden encontrar y bajar en internet. Y el segundo va a tener como 95 relatos, y de esos hay varios que son nuevos. Ese estamos todavía por publicarlo, estén pendientes porque ya se anunciará y seguramente va a estar en internet disponible. ¿Por qué Bueno, ¿por qué recopilamos estas historias? Pues un poco lo comenté al principio. Son historias muy interesantes que a lo mejor han pasado una vez en 20 años de trabajo. Me parece que es un acto muy generoso de la gente que lo comparte, porque son historias únicas, ¿verdad? No pasan todos los días. Y pues básicamente la motivación fue pues compartir y fue interesar a la gente por la naturaleza. No todo en la naturaleza es solamente ver plantas y animales, sino es observarlas con cuidado, es vivir con la gente que vive en el medio rural, es aprender, en fin, ese tipo de cosas, ¿no? Muchas gracias. También recuerden que nos están viendo vía streaming por aldeadigitalmx.com y tenemos una pregunta de nuestro Twitter que dice, me gustan mucho los relatos. ¿Tiene alguno sobre una especie de criptozoología? Gracias. Sí, la criptozoología es pues esta ciencia o pseudociencia que busca investigar sobre animales mitológicos, sobre animales que pudieran o no existir, ¿verdad? De repente muchos animales en el pasado se creían como imposibles de existir y poco a poco se han ido descubriendo. Y un buen ejemplo es lo que se llama el calamar colosal. La gente conoce el calamar gigante y alguien algún día dijo, hay calamares más grandes que el calamar gigante. Y fue un mito, por mucho tiempo fue un mito hasta que capturaron un calamar colosal. Si ustedes se meten a internet van a ver que es consistentemente más grande.
y entonces ese animal dejó de ser un mito a convertirse en una realidad. Nosotros en los relatos no hay sobre criptozoología, sobre animales míticos, no lo hemos hecho, pero creo que sería interesante rescatar del campo mexicano las historias que pudiera haber sobre animales que pudieran o no existir, ¿no? Así es. Muchas gracias. Aquí tenemos otra pregunta. Sí, usted nombró que se suelen perder mucho en las selvas. ¿No hay alguna tecnología que les ayude a esto? GPS, algo por el estilo, no sé qué tan accesible sea. Sí, efectivamente, creo que los GPS ya evitan por mucho perderse, obviamente, pero cuando uno está en una selva que el dosel es muy cerrado, no funcionan muy bien. Yo por lo general ya me perdí tantas veces que ya hasta me acostumbré y yo uso mucho la brújula común y corriente y los mapas. Uno va aprendiendo con el tiempo a navegar, digamos, en la selva. Uno va aprendiendo, por ejemplo, como los lacandones, a marcar su sendero cortando ramas pequeñas, que si uno se pierde, lo único que tiene que hacer es regresar para atrás y empezar a buscar esos pedacitos de rama. Entonces, uno va aprendiendo cosas, pero sí, creo que los GPS actualmente pues ya han evitado que muchos biólogos y biólogas se pierdan, ¿no? Vamos con otra pregunta aquí al fondo. Sí. Muy buenas tardes a la comunidad. Una invitación, bueno, estuvimos hace unos días con Mauricio de Hoyos, no está invitado en los relatos, no sé por qué no. Y bueno, quería yo hacerle una pregunta. Esto tiene que ver con, nos habla de parques, nos habla de reservas, ¿y por qué no de los santuarios? ¿Por qué no de los santuarios, que es una de las cosas muy especiales que tiene nuestra querida República Mexicana? No escuchamos ni uno solo en los relatos. No sé qué pasó por ahí, profesor. Sí, gracias. Bueno, lo que hicimos para invitar a escribir relatos fue abrir una convocatoria que le dimos pues la mayor difusión posible y pues nos mandaron quienes pudieron, ¿verdad? Seguramente va a haber muchas oportunidades de un tomo 3, de un tomo 4 y un tomo 5 y esperemos que la gente que no nos mandó relatos lo pueda hacer. El otro punto de los santuarios, sin duda los santuarios son importantísimos. No puse un ejemplo, pero sí hay 2 o 3 relatos sobre los santuarios de tortugas, por ejemplo, en la costa de Jalisco y en la costa de Michoacán. Entonces, los santuarios son absolutamente importantes, igual que lo que se llaman los monumentos naturales, que es otra categoría de manejo. Entonces, efectivamente es muy, muy importante. Tenemos otra pregunta de Twitter, vamos, que llegó hace unos cuantos segundos. Muy interesante los relatos. ¿Cuántos años te llevó recopilarlos? Bueno, el mérito es realmente de la gente que los escribió. Les tomó pues toda su vida para tener esas experiencias. Lo más fácil fue pues juntarlos, ¿verdad? Ponerlos en un libro. El mérito es de sus autores. Sus autores son los héroes de conservar la naturaleza. Y sí, la idea es que también conozcamos a estos héroes de los cuales pues a veces no sabemos de ellos, ¿no? Así es. Tenemos otra pregunta aquí en medio. Aquí está el chico de rojo. Sí. Gracias, me llamo Pedro Alfonso. Bueno, ¿cuáles son los retos gubernamentales que usted ha tenido que pasar a lo largo de su carrera como biólogo para conservar estos sitios? Bueno, es una pregunta difícil. Ustedes deben de saber de que todos los países están haciendo su mejor esfuerzo por conservar fragmentos de naturaleza que sean viables, que duren para el futuro. No basta con proteger pequeños espacios porque a largo plazo eso no va a funcionar, ¿verdad? Cuando su población es muy pequeña, las especies se extinguen. Entonces necesitamos verdaderamente lugares amplios, necesitamos conservarlos de manera efectiva. Y es una lucha llena de retos por el simple hecho de que
todavía en nuestro país tenemos muchas necesidades en la gente rural. Muchas veces la tecnología apropiada no ha llegado, muchas veces las oportunidades para que pasen a ser de productores, ser al sector secundario o a otros sectores, en fin. La verdad de las cosas es que México está haciendo su mejor esfuerzo por mantener estos parques, estas reservas para el futuro. Si no lo hubiera hecho, ya no tendríamos ni la mitad de lo que nos queda. Entonces hay que agradecerle a la gente que hizo su esfuerzo de toda su vida, hace 10, 20, 30 y 100 años y 200 años, como un Miguel Ángel de Quevedo, por ejemplo, gente que históricamente se preocupó por su país y por mantener esta diversidad biológica. Los retos son muchos, necesitamos mucho apoyo de la gente, necesitamos a la gente como ustedes involucrarse más, visitar más las áreas protegidas, dar una mayor derrama económica a la gente rural que está desarrollando pues, en pequeñas empresas de turismo responsable, que está vendiendo productos naturales que de alguna forma les dan una forma de vivir sin destruir la naturaleza. Entonces, son muchos los retos, ¿no? Sí, vamos con las últimas 3 preguntas, 2 del público y una de Twitter. Aquí adelante, por favor. Buenas tardes, Alejandro Soto, servidor. Una pregunta, ¿por qué exclusivamente los relatos en internet? Cuando desafortunadamente todos sabemos en México la triste realidad que no todos tienen acceso a internet. Yo siento que al final de cuentas, como agradecimiento para las comunidades, deben sacar los relatos en náhuatl, otomí, dárseles a esa gente como un tributo a la labor que ellos hacen en el campo. Alejandro, me parece una fabulosa idea. Yo sé que el Instituto Nacional de Lenguas Indígenas está muy abierto a este tipo de ideas. Nosotros hemos publicado en forma impresa el libro, pero pues por lo general siempre es poco el recurso y se agota inmediatamente. Fue un libro que no se vendió, se regaló, pero voy a tomar tu idea, me parece buenísima. Yo sé que la gente del Instituto Nacional de Lenguas Indígenas está buscando este tipo de cosas y me parece formidable y lo vamos a tomar muy en cuenta. Gracias. Vamos con el señor, por favor. Sí, buenas tardes. Mi nombre es Juan Olivo. En el estado de Michoacán hay 2 gatos. Los está cuidando un ranchero, o sea, yo creo que tiene las posibilidades. Son 2 machos, están saludables. Me refiero a ello porque no sé cuál es el mejor camino, si se oculten por el propio interés de mantener esas dos especies. Son nativas de ahí. No sé si están bien cuidados, no sé si sería el mejor camino un parque o mantenerlos ocultos. Si se mete una hembra habría problemas ahí. No sé si se tenga que alguna fundación o alguien los recupere para que pues todos los niños conozcan que aún todavía existe gatos, bueno, esa especie. Gracias. Bueno, mi sugerencia sería acudir a la Profepa. Muchos de estos animales que o nacieron en cautiverio o los agarraron desde muy chiquitos, difícilmente se pueden volver a meter a condiciones silvestres, porque pues no aprendieron a lo mejor a cazar o no aprendieron a defenderse. En fin, no es tan fácil, es complicado. De repente pues puede haber algún programa de cría en cautiverio donde puedan ser muy útiles. Lo importante es que, bueno, los animales tengan una vida digna. Insisto, no siempre se pueden liberar, no es tan fácil de simplemente los libero y ya. Podemos meter enfermedades a los animales silvestres o podemos condenarlos a morir de hambre porque simplemente no saben sobrevivir. Mi sugerencia es acudir o bien a las ONGs que se dedican a eso, y hay muchas, o bien a la Profepa, que son encargados de rescatar estos animales y buscarles el mejor destino posible. Muchas gracias. Vamos por la última pregunta que tenemos en Twitter, que dice, ¿hay especies de aves que se toman por brujas en los pueblos? ¿Se hace algo para educar a la gente al respecto? Bueno, desafortunadamente hay muchos mitos, igual que hay mucho conocimiento y mucha sabiduría en la gente de campo, también hay mitos.
Y eso en todos nosotros es lo mismo. Yo sí creo que esos mitos los tenemos que ir eliminando. Por ejemplo, el mito de que los jaguares atacan a la gente es un mito, es un verdadero mito. No, eso no es así, claro, a menos de que sea en defensa propia, ¿verdad? A menos de que ustedes se metan en una cueva y el animal no tenga para dónde salir, seguramente los va a atacar, pero no es un depredador natural de la gente, no hay que tenerle miedo al jaguar, es un privilegio encontrarse uno en el campo. Yo después de 30 y tantos años me ha tocado ver 2 jaguares y para mí es un gran privilegio, ojalá vea otro. Entonces, de repente creo que sí hay que terminar con estos mitos de que si tal o cual especie pica con la cola y es venenosa y cosas de ese tipo, creo que también es nuestra labor para los que nos interesamos poder explicarle a la gente e ir eliminando estos mitos, ¿no? Muchas gracias. Bueno, pues ¿alguien quiere uno de estos? ¿No se escucha? ¿Alguien quiere uno de estos? Bueno, ¿pusieron atención? Bueno, vamos a ver si es cierto. Ahorita Ignacio les va a hacer una pregunta. Vamos a hacerlo ordenadamente. Al término de la pregunta, no antes, levantan la mano, no se levanten de sus lugares. Vamos a decir quién es el que va a contestar y mis compañeros que están levantados van a llegar con ustedes con un micrófono para dar la respuesta. ¿Está listo, Ignacio? Perfecto, pues son todos tuyos. Bueno, es una pregunta que vamos a ver si pueden con ella. Me gustaría que me dijeran cuál es el nombre de la isla que tiene una serpiente de cascabel sin cascabel. La señorita de lentes. Aquí, la de sudadera o si no te sudadera, no, de pie, por favor. Ahí va mi compañera. Me llamo Viridiana y según yo es la isla Catalina. ¿Es correcto? Correcto. Muy bien. Adelante, Catalina. Un fuerte aplauso, que se oiga. Muy bien, ¿te entrego? Te lo entrego, que van a tomar una foto conmigo. Ahorita llega y se toman una foto conmigo. Ok, mientras que va llegando Catalina, ya viene ya, aquí mira. No, no es Catalina, es Viridiana. Viridiana. Le cambio el nombre, es que Catalina es la isla. Muchas felicidades, Viridiana. Posen para la foto, por favor. Aquí, para la foto los dos. Aquí. Está al revés. Así es. Muchas gracias. Y bueno, para finalizar, Ignacio, queremos entregarte este reconocimiento al Día Digital Telcel 4G Infinitum. Te entrega el siguiente reconocimiento por tu brillante exposición en la conferencia titulada Relatos de Fogata. Y en Infinitum tenemos aquí una foto tuya. Y te invitamos también a que vayas a nuestro cartel a firmarlo, por favor. Felicidades. Y no se despeguen de aquí. A continuación tenemos la conferencia con José Antonio Pontón. ¿Lo conocen? ¿Están listos? Nos va a hablar sobre tips para saborear los chips. Y al finalizar también de su conferencia estaremos regalando un smartphone. Inicia en unos 10 minutos. Es que aquí los esperamos. Muchas gracias.